أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓall tsellemt f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, netta d tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imeddukkal-ns, d wid t-itabɛan, ar ass-lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma d yessetma, aywa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-ns d lbaraka-ns fell-atun. Aywa, ha-yi rad daɣ d-wen mnuqqureɣ s iwal-wen ad iɣ ira Ṛebbi, lliɣ nit ra daɣ sawleɣ s tneḍḍamt lli inḍem Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isem-nnes Lburda. Ha-yi dayman ɣ talluḥt tis 60, lli ɣ gis isawal Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, f ljihad n Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Aywa, bismillah. عن مصدر البيض حمرا بعدما وردت. عن مصدر البيض حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من الإمام. من العدا كل مسود من الإمام. Ijnwin lli s kkatn imuslimen ayt lkufri. Ijnwin lli s kkatn imuslimen ayt lkufri. Ibadl-asn kullu llun, izwiɣn akk s idamn. Ibadl-asn kullu llun, izwiɣn akk s idamn. Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: Managu tefraḥn imuslimen, iɣ iwin lasyuf-nsn igan umliln, rarn-tn-d zggwaɣn s idamn n lmucrikin. Ɣ tneḍḍamt-ad nzri, lli ɣ isawel Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, f Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, netta d imeddukkal-ns, fell-asn irḍu Ṛebbi, ad asn-ixelleṣ Ṛebbi sseɣdars f ma tskren f lislam d imuslimen. Illa man gisn igan tudert-ns, yili man gisn igan tarwa-ns, yili man gisn igan lamwal-ns, yili man gisn igan ayda-ns, yili ma fell-as izugna, ar ittekka tiqbilin, ar ittberraḥ ad kecmen medden n lislam, ad gn imuslimen, ad drarn iguyya-nsn zɣ yisil, ma d-ftan ad nḍren ɣ jahannama. Kullu ɣika tskren-t imeddukkal n Sidi Nnbi Muḥemmad, fell-asn irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, lli ddis imnaqqarn. Kullu ɣika tskren-t f wudem n Ṛebbi. Zwarn amn s Sidi Nnbi Muḥemmad, tabɛan-t. Ar skarn kullu ma s asn-inna. Acku umn sis, ssn is t-id-yuzn Sidi Ṛebbi, ar ittini Sidi Nnbi Muḥemmad i laṣḥaba, amn sis, amn laṣḥaba s Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, tabɛan-t. Ar skarn ɣiklli s asn-inna. Acku ssn is iga ṣṣaḥt, is t-sis-n-ikka dar Sidi Ṛebbi. Acku Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ur a ittini walu zɣ ugayyu-ns. Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. Kullu ma isker Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, d ma ittini ar t-sis ittekka dar Sidi Ṛebbi. Imeddukkal n Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ar tteffɣen sɣ tgumma-nsn, asin lasyuf-nsn, irin ad nɛern f imuslimen, an fell-asn rarn ḍḍulm d ttɛaddu n lmucrikin. Imuslimen ar tteffɣen asin lasyuf-nsn, ftun s tmaɣa f ddin n lislam, d ad ḥḍun imuslimen. Izayd Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: والكاتبين بسمر الخط ما تركت. والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم. أقلامهم حرف جسم غير منعجم. Ayt lkufr gan kullu tiggas gin ibrraynay. Ayt lkufr gan kullu tiggas gin ibrraynay. Zud iɣ gisn ittara kra lḥuruf s ijnwinay. Zund iɣ gisn ittara kra lḥuruf s ijnwinay. Limam Lbuṣiri, fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ira isawel f ɣaylli s a ttmaɣn mddn ɣ lḥurub. Inna: بسمر الخط. Sumru lxaṭṭ iga-t wanaw n lacjar lli s ɣa skarn ɣaylli s a kkatn ɣ lḥurub. Ar as tluqqn azn-t s ddat n lmucrik, ar t-inn ilkm ibgu-t. Ukan mtad urt ccuhada-ad lli nn igan ṛṛuḥ-nsn f lislam, mmaɣn fllas ar d ifettu aylli ɣ aɣ d iṛuḥ nkni nɣid, ad asn ixlṣ Ṛebbi s ɣdars. Ukan imuslmn d lmucrikin iɣ mmaɣn ingratsn, tzri tmaɣa, ar ittili mad iwrrin s tgmmi-ns, ar ittili ma nn immutn. Ukan imuslmn ar kullu tfraḥn, willi immutn ula willi d iwrrin. Willi immutn ar tfraḥn s umnuqqur ingratsn d Sidi Ṛebbi, acku mmutn gan ccuhada, ɣwad walli nn immutn ɣ imuslmn. Imma walli d iwrrin ur nn immut ḥtta nttan ifṛḥ, lliɣ iɛawn Sidi Ṛebbi imuslmn nrun lmucrikin. Ukan ɣ imuslmn willi immutn ula willi ur immutn ɣ lḥerb, mmaɣn f Ṛebbi d ddin n Ṛebbi. Ɣikad ad d-ittawin i imuslmn ar kiɣ darsn illa jjhd nrun lmucrikin. Imma lmucrikin tnin ma f mmaɣn walu, mmaɣn f tillas, wan gisn immutn yaɣ nn arwas, wan d iwrrin iwrri-d iga kullu ibgayn. Skrn gis imuslmn ma isḥrurud tudrt-ns kullu-tt. Ha ma ibbi ssif, ha ma ibga rrimaḥ, ig kullu ibgayn, acku rrimaḥ ur igi zud ssif. Ssif ar ittiri a n-tlkmt walli ra d-itmmaɣt, imma rrimaḥ ar t-ittaznt i walli ra ttutt, tnnict fllas, ilkm-t-inn-it, ibgu ddat-ns, ikcm sis. Ukan Limam Lbuṣiri, fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iwṣf rrimaḥ-ad, inna: Akura-ad iɣ t-tuznt a n-sis tutt lɛdu, ar ifettu s lgddam, ur ra ifrɣ, ar d ilkm ɣilli ra n-yut. Izayd Limam Lbuṣiri, fllas irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: إن قام في جميع الهيجا خطيبهم، إن قام في جميع الهيجا خطيبهم، صممت عنه أذنا صما تسمع، تصممت عنه أذنا صما تسمع. Yan iran a gisn itluḥ taccajiɛt g umyasnay. Yan iran a gisn itluḥ taccajiɛt g umyasnay. Ugurn gis ayt lmut willi ganin imagusnay. Ugurn gis ayt lmut willi ganin imagusnay. Aytma d istma, iqqad-aɣ a nc ad nn tsɛt-ad, ar daɣ tasɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ d iwn gis s iwaliwn yaḍna, lliɣ nit rad daɣ asiɣ awal zɣ iwaliwn-ad lli f nbidda ɣ tsɛt-ad. Wa sslam n Ṛebbi d ṛṛaḥmt-ns d lbaraka-ns fllatun.